Dzień dobry wszystkim! Zapraszam Was dzisiaj na kolejny tutorial Belle Hypoallergenic. Dzisiaj przygotowałam dla Was makijaż wprost idealny na karnawałowe szaleństwo. Jest naprawdę łatwy w wykonaniu, ale efektowny. W odcinku pojawią się zarówno produkty, które dobrze znacie, jak również nowości. Zapraszam do oglądania. Makijaż rozpoczynam od podkreślenia brwi wodoodporną pomadą Hypoallergenic Waterproof Brow Maker. Szkicuję pojedyncze włoski, które imitują naturalnie wyglądającą brew. Włoski nabłyszczam i ujarzmiam ich kształt żelem do brwi Hypoallergenic Brow Modeler Gel. Ewentualnych niedoskonałości pozbywam się poprzez nałożenie niewielkiej warstwy korektora Hypoallergenic Cover Eye & Skin Concealer. Następnie na całą powiekę ruchomą oka nakładam kremowy, bardzo trwały cień do powiek z kolekcji Marceliny Zawadzkiej Hypoallergenic Longwear Liquid Eyeshadow. Cień ten będzie pełnił funkcję bazy dla nakładanych później produktów. Na załamanie powieki nakładam dzisiaj bronzer Hypoallergenic Fresh Bronze Powder. Pełni on funkcję brązowego cienia, który modeluje kształt oka. Rzęsy podkreślam nowością, czyli tuszem Hypoallergenic Amazing Lash Mascara. Tusz ten daje efekt spektakularnie pogrubionych i teatralnie wydłużonych rzęs. Przechodzę do rozświetlenia twarzy, zanim zaaplikuję podkład. Szczyt skroni nabłyszczam rozświetlaczem Hypoallergenic Liquid Glow Highlighter, który miałam przyjemność współtworzyć. Produkt wklepuję palcem. Koloryt skóry wyrównuję podkładem Hypoallergenic Nude Liquid Powder, którego koloryt dostosowuję do koloru szyi. Zaśnienie pod okiem przykrywam użytym wcześniej korektorem Hypoallergenic Cover Eye & Skin Concealer. Korektor ten, pomimo swojej kryjącej konsystencji, nie podkreśla zmarszczek i nie obciąża skóry. Obszar pod okiem oraz strefę tę utrwalam upiększającym pudrem, czyli kolejną nowością Hypoallergenic Perfectionist Powder. Powracam do bronzera Hypoallergenic Fresh Bronze Powder, którym modeluję kości policzkowe, delikatnie skracam nos, zaznaczam czoło, żuchwę, ale używam go również w formie cienia na dolną powiekę. Podkreślam dolne rzęsy użytą wcześniej maskarą. Czas na róż do policzków. Centralną część policzków delikatnie ożywiam różem Hypoallergenic Modeling Rouge. Wzmocnieniem rozświetlacza płynnego będzie rozświetlacz prasowany z kolekcji Marceliny Zawadzkiej. Rozświetlacz Hypoallergenic Highlighter Powder nakładam na skronie, na łuk kupidyna oraz na obojczyki. Dopełnieniem makijażu jest metaliczna matowa pomadka w oberżynowym, obłędnym kolorze Hypoallergenic Metallic Liquid Lips. Prezentuje się gotowy makijaż. Mam nadzieję, że przypadł Wam do gustu. Do zobaczenia następnym razem i miłej zabawy!